Phaikuni niphai 15 arni Langkung Habe Memorial Town Hall, Diphu along kechengsi abarim Karbi Lo Charli Asong mate Ex Karbi Student Association thihek pen Ex KSA Alumni Meet 2024 kapaman pon. Lahelo, neli KSA along kepleng cheng ke 1981 aningkan pen. Sek abang neli pu. Nangli ning dolang di mehai, bolaso ingsek abang neli ke. Halaso. Amatsi dak seng de la aphi full fledged dak KSA seng lo dak ke. Amarsing Tisso si president lo, laso aphi abang ke Bhuban Chandra Ronghang si, laso ke secretary lo, laso si. Neliphan assistant secretary pen nangbi ponlo, laso aphi ke West Karbi Anglong Sub Central amei Phumai Edward Bey kahai ningjelo, lahai mandolo. Athe laso kapangtang ke, kare laso RKMS kapangtang ke laso abang ke lapen ke Donai pu ke Dongkamukam, West Karbi Anglong pen Dongkamukam pen dak UC school pensi pangtanglo. Lapen haladak Dongkamukam school along mane neli ta Union Media General Secretary laso. Te neli schooling abang ke, kechengsi ke dak Sojong Don Bosco up to class 2 an dolang dak abang ke. Aphi adason itu father, Father Joseph lo, aphi abang ke neli Cherrapunji damlo. Cherrapunji ningkan thom porhe lang, laso aphi ke Hojai Don Bosco, laso aphi ke Dongka High School lo, loge loge Assamese medium porhe lo class 7 pen, amatsi ako Union Body ta thurdunlo hai ta hai ta. Kehai chenglo, si non ta CM cholongpo ne bina laso. Laso kapangtang ta KSA kapangtang ta hadak pensi, la non Inglongpho ke kechenglo, laso aphurkimo abang ke. Uyur si moet, laso alun abang ke neli ta pu hong kedam aphi dak lo, lun dun nangji pu, laso alun kelun ke nelitum lun dunlo. Kasko, derau lo, non sonong le kehai do la. Alangli Kaskom ma hola la, West Karbi Anglong sapi. Jerap lo. Alanglitum aphan kedeng pon, nelitum ke KSA atum Sub Central pen. Lasi kechengsi alun abang lake jutkoklo. La mo pen alun abang ke jut, labang ke pura nelitum lunlo, pijutlonglo. Lomso aphi ke SSC atum nangtek tanglo. Ko Hamren nanglo. Alun kecheng lang dolang ma Karbi ajan kethur jingri re abang pu. Thura jadi thanang pu alun kelun kecheng lang. Lomso aphi amei nangsak tanglo. Ke thaibong amei nangtheng tanglo. Alangtum ta la jitimo kahai pada sap lo penan abang ke. Ok halaso ahut. La pha-ok ekdom athu liri. Kari pen pu ketun penan do. Sondro Pator, Sondro Pator dolang ma bilo to. Iya lo di. Halatum si ka-organize lo, jara lo. A-ok nang kipi la. Cholong le pilo, ke kat phuthubat lo nelitum ta he. Halaso ahut, ai si abang ke alangliphan kechok ketheng nelitum aphan nangchong nangthenglo. Halaso ke Hemprek kehang. Kaskom hura phurkimo lo. Lapen ke ako, Kaskom pen kedeng pon asai angdeng. Non la Karlitang Kesop Terang akhai atum si nangpingkar ateng pen ke. Dak ilitum cycle rally ta vanglo, Dongkamukam pen. Mansing Rongpi, Doctor Mansing Rongpi, halaso ke risomar lang. Ho Dongka pen dak Diphu an itum cycle rally ta vang nangji pu. Parokhowa along ke SSC atum apam nanglutdun-etlo. Ta laso abang ke Doctor Mansing Rongpi abang ke pam kevan laso. Laso pensi ako itum pam pen jat pen lahai pensi ako dak Diphu nanglelo. Laso aphi abang ke ako rel roko, non la Sarthe Kramsa kehai atum alangtum aphrang KSA barim atum arong lo. Habai pulong rel roko dunlo un-an police atum nangsaplo. Nangsaplo, nangchok nangthenglo ke, nangpon-etlo. Hun Nagaon jail along nangpeng damruilo. Non ilitum ingpu ponlo na, ilitum asar aphansi neli pangpu ponji aphan apor pilo.